dulu kali ya. Wah, ini dia nih orangnya nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa, Bang? Ente habis bantuin Bang dulu di klinik sunat nih. Iya, kenapa emang? Wah, ngaco ente i. Lah, kenapa nih? Ane tadi habis ke rumah si Juki. Nah, iya tuh tadi anaknya disunatin. Yang ente sunatin itu bukan anaknya si Juki, tapi babenya si Juki. Hah? Apa ya? Oh, pantesan tuh jarum suntik bebek kedua kali. Ente bagaimana sih? Lah, salah dia lah. Ngapain punya babe diaur? Ente kate ayam diaur. Nah, laki-laki duduk di kursi pengantin sunat malah pakai sarung lagi. Ya udah disuntik tuh burung. Ente balik ke rumah si Juki ya. Ane tunggu di sana ente. Enak aja. Masih bagus tuh burung yang diperbanin. Bau lagi tuh aki-aki. Lah, itu kan kagak dapet ikan kan aneh. Ah, ribut itu berisik pitung pitung ah.